Tae manuia, tae filemu, le alofa maleanga le leo lo tātou atua. Greetings and welcome to our worship this morning. Ia peona masani ai, liwa ne le tu tamtau molo tu anga vale, Faailoga I le alofa maleanga le leo le tua. O maia, o le atatou tāpua I atu le atua. Come, let us worship God. O te whaafetai le li I aso malava, e le au noa na vi inga I lo ngutu. Yo tau whaane ne atu I le li whaatasi mau. Ma ia tātou vivi I whaatasi I lona alofa, I lona suafa. I will extol the Lord at the times. His praise will always be on my lips. I sought the Lord, and He answered me. Let us God our deliverer, who laid the foundation of blessings for the world to have in abundance. We stand in our upright position and from the seeking the system of the Spirit to take hold of this worship. Align us with your will, so it will be done earth and its heaven. Le atua pa iai, faavai manuia o le ola, maise le ola tari. Wa alofanga poto alau whanau, whātua e manuia. E te pena saunia taulanga e sula ai lo alofa I mawai. A wina mai mo I mātou lo ngang pa ia. Ta iala I le nei sau ninga wa whai. Ia tele le vi inga o lau fio. Ai lo manuia. Ono Yesu ke riso le li whaola o mātou talo tuai. Amene, ma amene. Oi o lo matou whamoe o lo le la lulangi ne.
O le a tātou vivi ma pese le tua le pese lima. Lima le pese o le a tātou pe pese ai. Ele moni e le vinga o le tua. Pai mai e o mai uma le atunu. E ifo ia te ia. Le tua le tamā le alo ma le ngangasa. Faailoga le nei tae au fou. Na usunga le taitai e mese le mamalo le kālesia. Ia le au whai ngā ruenga. Fionga le taitai fono ma laulau a fono. Tamā matina. O la mai alo ma whanau. Ia e tainane o tātou a inga malo, ma whai o na tātou whai tāpo inga le nei tae au, malo le soifua maua, tae au manuia. Ia le asisinga ti akono le nei tae au, a sia la inga lotu. Mai ai o tātou matua se o pito i titi. Ia alo iei le anga leo le tua. Ma ua foi le nei tae au, ia tasi o ano le kālesia whantou tolia i mau tangas.
sunga ya ken ia maua whalinga sunga le wau ia isuinga le atali ia o whengai mutawivi pēr mtong fitinga ia ono tuole le tuole whamalolo ni isio tātou tau ainga me olo a whea pēr mai o tino ia lo iai le alofa maleanga leo le tuole ne taeau ia ule mwhai ona tātou whaita po inga whatas e te tono lo iai le tuole me uma ia e mese Samoa mlau whawhonganga le ne taeau ma lo whaftai ang leile tuole whamoimoe lo sunga taitai ang leile tuole tātou inga lotu whalinga le man whaloalo whaftai. Moli atulenga ngā whaftai ngā luenga mai e, a whenga Yesu ngai ti a kono. Whaftai ni ngā luenga o lo whaia pēr I lea, mai aso, ma lea mai aso. Ai ale tau a singa o tātou, ma malo o tātou e kālesia. Whafonga o tātou e kālesia, I fuafuanga uma whaatia a kono ma lea singa. Ia, tātou o ilumo le tua e ala I lo tātou te talo. Ti o tātou wifo ma te talo I le tua. Creator of heaven and earth, Almighty God, we humble ourselves and come before you. We are nothing but you are our God, Lord. We thank you so much for this wonderful and this beautiful day you have given to us. Thank you for your love, Lord, that inserted in our hearts, that makes up to wake up this morning, renew ourselves for another day, another chance to live and serve you, Almighty God. We thank you so much for that week, Lord, and we've been going through all kind of different things in our lives. We thank you, Lord, for being with us, for guiding us and take care, for bringing us here to worship you, to honor you, to give you the glory. Whaafitai lea tua I lo alofa, whaafitai lo wanga le lei. Leo wa mātou o ato I uruma, e sulaina le alofa maleanga le lei o lau o fio. Whaafitai lea li ie, o na mea umalava mea sirisili wa whaia mo I mātou. Leo ma pui manutia leo lao le nei e kālesia. A mata mai le tamātou ina ma le tina ma le nofo alo. E o lava I ona taitai. Ta mama tina mātutua a inga taitasi o tupulanga talavou. O lava I whanau iti lea tua whaafitai. Haafitai le li ie. Ona lo alofa whaalia lea tua. Ai le ngatai lea o lo alofa whaalia. Ala le lau foai wha manuianga I tele. A mau a inga I tele o mātou tau limaina. O le oa ma le sosia o le tumu ato toa o lau o fio. Lea lea tua o mātou maua I le malosi. Lea aso ma lea aso. E au ona ia te oe. Ta mau a inga leo langa nei o tupe o mea ai o mea inu. O lava o ta vale o nofoanga lea li ie. Whaafitai lau foai. Whaafitai tele lava le li ie lo alofa fua. Ma lo alofa muti vale al. Whaamanuianga I le mawhau le lei. Le poto ma lea ta maina e tuina mai ai mātou e o lava foi le li ie. Whaamanuianga tau la o fio I lo malo ma lo fina ngalo. Ala le iau a fionga pa ia. O mātou whai tau I ai ma launga ina o auna. Ao ina ilo mātou wola. Au auna ia te oe ma le ola tau tua mo mātou a inga. Ai maise le nuu ma lau e kālesia. Le li ie wha malo whaafitai. Ao musu ina ma tau tolu ina pealo mātou wola le li ie. E ala I ngā luenga lua nganga pa ia. Lo mātou whesoa soani siri tau tolu ina so mātou vai. Teimi e taunga le muai ma teimi e le taunga le muai. Ale tau o lunga lo mātou wola whaafitai ke riso. Male whaahola tanga na ia saunia mo I mātou. E ala ilo na ola na sasaa mai. Ma liu to e tu manu malo ma le oti ma le tuunga mau. Ina ia whaola ina I mātou ma whaamangalo ina o mātou wangsala. Tu mau ia te oele vi inga e faavavau lava le tuai. Le li ielo mātou tamā e sao ale sia e se selo na lima. Le whaiva leo I mātou le li ie tangata ngasala.
Feseta ia I solo lo mātou ola pe ole. O loi fo I lea le li ie toso fa solo atoa lo mātou ola. A pena le li ie lo mātou atu I o luma. Anga sala I mātou I taimi maaso uma. Anga sala I mātou fa mua le tamau a inga nei tu ina mai I mātou. Anga sala I mātou le lie fa mua le poto ma le ata mai na tu ina mai. Anga sala I mātou o mātou fai unga I le tu sai ma lo fina ngalo. Ai maise le alofa na tu ina mai. Ai mātou fa ngalo ina lava la o fio. Mātou o ese so ma la o fio le lie I le tele o taimi. Tele o aso le tua. Tama o mātou atu I lalo le ta ele o le sa tauro Yesu Keriso lo mātou li faola. Ina ia mamama ngalo ai mātou. Au mātou tang sia le lie la o fio. Awa o mai pea. Au mai alo o lofa, au mai alo o lofa tu noa ma lo wanganga o mai. Fe soa soa ni mai le vai ma le whatau wa. Mātou te ata ma mai ai pea. Ma mātou furi tua le leanga ai muni atu I la o fio le loto alofa ma le wha maoni. Neli ielo mātou te matele lava mea mātou te mane na o ai. E alu ale nei aso mātou tō lau inatu. Awa e sila fia o mātou loto maanganga. O e sila fia o mātou mana onga uma leli ie. Ta maasi alofa whātaunu ina manuia. I alofa tu maulo alofa I lunga le ta mātou ina malitina. Fuafoaga leli ie o fe taloloa I le nei aso. Ta mai tu mau I fe leo mapui malutia ia te la ua. Te foi mai manuia. Ale vi inga fo I atu I la o fio. A manuia le nei tapo inga. Fo manuia I ta matina matutua. Lo lato wola tautua wa loa lo lato tapo inga o lo faya pea o lo tui le muli papanga. Ma po le fala ma feula le muli la. Le li ie I le aso ma le aso. A o alo faiva lau whanau. Tiute ma faiva pea na e te tofi na I la tau. Le li ie se alofa, wha manuia ma taita ina I lato e lo wanganga. Ulungari I uma taito tasi o le nei e ka le sia, ma nai o lato whanau. Ia tu maulo o lofa I lunga ia I lato te maa. Tu maulo file mu. E o lava I alo ma whanau lalo wa o le nei e ka le sia. Tama ma teine to tonu a o onga, to tonu o ngā luenga wha le malo. O tiute ma whaiva uma le li o alo atuai, le li e. Aua nei ngalo I lātou I o aolofa. Aua nei wha ngalo I o lātou ola. Ia tu maulo file mu, tu maulo wanga le leilunga ia I lātou. Pa manuia whanau ia o onga, ua lata mai fo I le teimi e malo loai. Te maa, whataunu ina me o malava le file mu, ma le manuia mai a te oe. Neli ie whamanuia le nei atunu o mātou au mauai. Tai o malo ma le atunu atua. Ia tu maulo alofa. Maulo wanga le leia I lātou. Manatua Samoa e lua taitaina. Aina o mātou taitai. Maise taitai o lau e ka le sia ma ainga ma le atunu. Ia iai pea le file mu ma le anga le lei o lau o fio I lunga ia I lātou. Lalolangi puapua ngā tia le atua. Aua nei whaangaloina I lātou o fia maua pea o au sosoni. Fia maua o au file mu. Ia maua le mawhanawhana o lo alofa. Pa iane, pa ifo, iailo au wha malo lo. Maua au alofa e manu I ai lo lātou tau mawhai. Malanga le maliu ma le oti. A fia ai mātou. Maise lau whanau uma le lalo langi. A inga o wō mai e pele mau me mamae. Iai o wha mawhana whananga I e loto faavavau le lie. Tu maulo file mulunga o lau whanau. Nei se iau le faavavau le tu. A mātu wha longo. Ao e feta lai mai e ala le whatau waa o lau au auna. Neli ie wha mana le upu folafola. La unga la o fio e wha longo lau whanau. Le ale atua lo mātu te talo. Tof sia I mātou malangona taitasi. Whai ai pea lo fina ngalo.
Ai aua nei whai o mātou lo. Tō mātou te talo whātasi le te talo. Pei ona he hawa o ina i pēa i mātou. Lo mātou tamau i le langu. Ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo. Ia whaia lo fina ngalo i le lalo langi e pei ona whaia le langu. Ie fo ai mai a te mātou le aso nei a mātou mea ai e tau ma le aso. Ie wha mā ngalo ia te mātou ia mātou angsala. E pei ona mātou foi ona mātou wha mā ngalo i nātu. Ie wanga le anga mai a te mātou. Awa foi e taita ina i mātou i whao sosonga. Ai e lawea i mātou ai le leanga. Au ai o le mālo mana mana. A toa malivi ingai faavavau lava. Amen. Le a tātou toi pese atu i le atua i le pese fitu se fulu ma le tasi. Fitu se fulu ma le tasi le pese o le a tātou toi pese ai.
O le asa fo le nei. Tau sila fiala. O le asa o le faafauina. O le asa muli o le masina ia e fai le faafauina le toina ia e meise le pai o le tatou ekalisia. O lea te awa tuai le au talavou ia o le tau maenga o iei le faafauina ia ma le tau mawhai le nei asa talavou. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching, marching, marching. We are marching in the light of God. We are marching, marching, marching. Marching in the light of God. We are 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 marching, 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 marching. We are marching in the light of God. Marching, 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 we are marching in the light of God. O le faafoaina, o le akalavou, ma le ango asasa. O le tusi whaetau, e maua mai le tusi o Ioane. Ma tā upu e fiku, whae upu e kolu se fulu ma le fiku, se o i le kolu se fulu ma le iwa. E maua le matua, i le whae upu e kolu se fulu ma le fiku, e whaapea. O le toe aso, o le aso tele, o le tā sauminga. Ua tulai ia Iesu, ma langa. Ua whape atu, a whae e whia inu se tasi. I nā sauia ia te au e inu ai. On the end of the day, the great day of the festival, Jesus stood with a cry and says, if anyone wants to drink, let him come to me and drink. O le manatu au tū, ua wala au Iesu I e fi inu. Jesus calls the thirsty. O le mau mua mua, o Iesu le vaiola e malia ai le ngalala faaleanganga. Jesus is the living water that quenches spiritual thirst. Ioane o tā upu e wha upu se fulu ma le tolu, ma le se fulu ma le wha. A maua, whai tau. Ua tali atu Iesu, ua whape atu ia te ia. O le inu le lei mai o te whiri o ia. A le inu le mai o te whati ia te ia. E le soifia inu o ia e faavavau. A le mai o te whati ia te ia. E a vea I tonu ia te ia mai puna. E puna I luma o leo le faavavau. John chapter 4, verse 13 to 14. Jesus answered, everyone who drinks this water will be thirsty again. But whoever drinks the water I give them will never thirst. Indeed, the water I give them will become in them a spring of water welling up to eternal life. Mata upu e lua se fulu ma le tasi, whai upu e ono. Amaua, whai tau. Ua whetalai mai whai lea te tau. Ua umau na whai. O au lea le whamane o meka. O lea matana ma le ngataanga. O lea uwhia inu o te kua I tua I nāti a te ia ai le kuna o le whaiolo.
Revelations 21, verse 6. He said to me, "It is done. I am the Alpha and the Omega, the beginning and the end. To the thirsty, I will give water without cost from the spring of the water of life." But no, I'm not thirsty. Who gets that thirsty that it's in the Bible this many times? Like the story of the lady at the well. She seemed mad at the beginning. Anyways, we don't have wells anymore. So how does that help me? Who has wells anymore? Yeah, we don't have wells, but we have other things. What do you mean? Look at your phone. How many times have you waken up and the first thing you do is check your phone before thanking God you woke up? How many times did you look to see how many people liked your post and didn't look to see what God would like? O le maolona lua, e leo le tino wa'o le anganga. Not the body, but the spirit. Tusi o matayo, mata upu, e lua se fulu ma le ono, whai upu e wha se fulu ma le kitasi. A maua, whai tau. Matthew 26, verse 41. Watch and pray so that you will not fall into temptation. The spirit is willing, but the flesh is weak. Tusi o Roma, mata upu e valu, whai upu e sefulu ma le kolu. Maua, whai tau. Awa, whai te amia i wati no, e o tiai o tolu. Aia whai whasiotia o toa mima i tino e le mama. So te lai. Romans 8, verse 13. For if you live according to the flesh, you will die. But if by spirit you put to death the misdeeds of the body, you will live. Tusi o mata upu e sefulu ma le ono, whai upu lua sefulu ma le lima. Amaua, whai tau. Awa e se
Matthew 16, verse 25. For whoever wants to save their life will lose it. But whoever loses their life for me will find it. So, if we do anything fun, we die? We learned this before in Sunday school. If we continue to live in sin, your spirit will die. I learned if all we do is go to parties, drink, and do other things we know is wrong, our spirit will die. If we do things before marriage that we're not supposed to do, then we die. Not obey our parents, we die. But not fall down and die. Making bad choices, choosing to do things that don't please God, will send our spirit to be doomed to hell and eternity in hell. You know, fire, darkness. We have to stop living in flesh, so that means we have to stop living for ourselves. Like if alcohol was so satisfying, we only need to drink it one time. Or if drugs were so satisfying, you only need to do it once. Let's look at the next one. Ole mau muli muli, ole faatuatua, ele, toi fia inuai. Faithful shall not thirst again. Ole tusi o mātaio, mata upu e lima, whai upu e ono. Amawa. Whai tau. Amuia e fia ai, ma fia inu e tonu. Awai ma ona na tau. Matthew chapter 5, verse 6. Blessed are those who are hungry and thirsty for what is right. They will be filled. Ole tusi e wane, mata upu e ono, whai upu e tolu se fulu ma le lima. Amawa. Whai tau. John chapter 6, verse 35. Then Jesus said, I am the bread of life. Whoever comes to me will never go hungry, and whoever believes in me will never be thirsty. Ole tusi o faalinga, mata upu e fitu, whai upu se fulu ma le ono, male se fulu ma le fitu. Amawa, whai tau. Ualatu whaiatu wheli mama mapapa, mafuli mai atu te matou, mata mai matou e fisi wafina e na fitu e na kwaili, male to sa te mai mahoe, awawa o mai asu te leo na to sa, o ai foi zena te Tofaeono te wakati. Revelations chapter 7, verse 16 to 17. Never again will they hunger, never again will they thirst. The sun will not beat down on them, nor any scorching heat. For the Lamb of the center of the throne will be their shepherd. He will lead them to the spring of living water, and God will wipe away every tear from their eye. I get it. God doesn't want me clinging to anything but Him. Yes, we got to be careful, especially when we are tired, that we don't stray away so far. We become dehydrated. We have to move away from wells that will never quench our thirst. Receive the water that will fill us from within. God is who supplies that water. Ile suafa Yesu. Amen. Amen.
Ia, toi a mai se tātou pati tele mo lau talavou. Ia, whawhitai tele lama lau talavou ma le ao ngā sa. Whawhitai whanau na taitaia. Ai mai se lātou taitai o lau talavou ma le ao ngā sa I whai a onga. Whawhitai tele lama mo tau ngā luenga mātango fie. Ai mai se mai o le nei aso. Ia tautua nāma o tau. Gotta remember those 3 ways that God, that our faafoaina was emphasis this morning. O le alme mo mua, manuia lo wola faaleanganga, ona lua ia savali faaleanganga, ia mane non tolu faatuatua. Don't forget that. Take that with you to the next year. O le a tātou whaitau le tusi pa ia. Tusi o le neitai au le tusi o Isaia. Perfetto Isaia lona mata upu e fitu. Isaia lona mata upu e fitu. Na o se whasaonga o le a tātou whaitau mai le whaipu mua se a whangata mai le se folafolaga. Isaia lona mata upu e fitu tātou whaitau. Pei o na masani ai. Mai le whaipu mua se a whangata mai le se folafolaga. Whafonga mai ai nisi o awhionga pa ia alo tātou atua. Ona po a asa le atali o io tama. O le atali leo usia le tupu o Utah. Na oa e ai Yerusalema o resina le tupu o Suria. Ma peka le atali o Remalia le tupu o Israelu. E tau ai le taua. Aua le mawhai o na manu malo I ai. O na whetalai mai ai leo le alii Isaia. Aluia e whawhetai ai asa o oe molo atali o Sarasopa. I le pito ala vai I le lepa au pito I lunga. I le ala tele I le whanua o le taofu. A wā ua tau pule whaise mea leanga ia te oeos e Suria, Efaraima, male atali o Remalia. Ua whapeane. O lo whapea o na whetalai mai o le alii le atua. E le tū lea mea, e le o lava. O le ulu foi o Efaraima o Samaria lea. O le ulu foi o Samaria. O le atali o Remalia ia. A whai tau te le whātuatua. O na le whātu mawina ai lea o outou. Ie whai mai se whailonga e whai e lea lii lo atua. Ie whai mai se mea I la lo, mao se mea I lunga. Na whai atu ai lea o ia, I nā whaalongolongo mai ia le a inga o tāwita. Se mea I titi ea ia te outou o na whaati ngā ina o tangata. Tau te whaati ngā inga ea lo atua.
E re ai e ia le swa susu toa male meli. Se ia I loa e ia ona te atu I le leanga. Ai filifili le lei. Tusi mai le whianga inga fou, le unua I tusi lava. Le tala le lein wha mama wina I mātaio. Tala le lei o lo tātou ni whaolo Yesu Keriso. Mātaio lo nam tā upu mō mua. A le a tātou whai tau whātasi le whai upu e lua se fulu ma le lua. Ma le lua se fulu ma le tolu. New Testament reading from the book of Matthew chapter 1. We shall read together verses 22 and 23. Maua whaitau. O nei mea umai no tau nuu aile a fionga le ali le perfeta. O whapea ane, whauta, e tō le tau pou, whanau mai le tamtane. Nā tau te whai ngoa fōi a te io Emmanuel. O lona winga, whamtalaina. Ua ia te I tātou. Whamanuia te le mai le atua le tātou whaalongolongo. Nisi o ana a fionga pa ia. Mai a tumau pēr ia te ia le vi inga. E o I le faavavau lava. O le launga. I le suafa o le tamā, le alo, ma le anganga pa ia. Amene. Today is the second Sunday of Advent. Advent, yeah. E te veni amata mai le asa na mo atu. O le asa nei, le asa lo na lua o le te veni. Therefore, the Lord Himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Emmanuel. O le mea lea, e tuina mai le ali le faailoga ia te outou. Whauta, e tō le taupou ma whanau, mai se tamatane. Nā te whai ngoa fo ia te ia o Emmanuelu. O le autu o ma whauwhaunga le nei tai au. Our theme for us this morning, signs of God's love. Faailoga o le alofa, sili ese. O le atua. O faailoga o le alofa, sili ese. Mai o le atua ia I tātou. O le fesili. Ta iei o tātou manatu le nei tai au. O ame o ta ua o le alofa, o faailoga o le alofa o le atua. What are the signs of God to you and me? O ane me o ta ua, o faailoga o le alofa o le atua, ia I tātou. Le lewa tele ana mau atu le. Vaitau o le palolo. The palolo season was just moved away from us. Was a month ago or 2 months ago. Whamai a oi na sama na moso oi. A oi na lausiusi. Masasala alo na manongi. Ia o na whapea leo ta mamati nao le atunu. Ia o te tele le palolo. Ngā tayo sami o le atunu. Well, we're in the season of akule in Samoa. Yeah, some of you might not experience that in your life. O le akule, yeah, e taua o le pikai. Teimi nei o lewa mata o na tau, le akule I Samoa, mo I tātou ia o lo no nofo I taisang. Yeah, nu o whangsa, ia ma leone o lo tele aile. Whamanatu ene nei mea. E tele ai le alofa o le atua. Faailoga ia. Na tu le atua ia Samoa.
mai le tala o le teine au lele lea na malanga I savai no nofo ai ma le se tasi o li o le manunu ina ua manaolo na tamae toi foi manua ia a pea le yo le ma vaenga le teine ia I sion tolua o le a o foi lo ainga a e tangaia e le tu sasai o fau mai se timu ona e iloa lea o ulo I mata ia e malingi pea ona o lo alofa ia te oe ma vaenga o le alofa a o faailoga foi o le alofa o le nita maitai I siona tolua le mafua I le upu o lau vivili ai le atunu o le ua lava na mafua mai manua o afa o le alofa o le atua ia te oe ma a le o tatou iai le vaitau some of your children are graduate from university and colleges some of them are promoting into their job failonga ia le nei vaitau o ngā le whanau o ngā luenga o tau ngā lulue ai si tia o tau tūlanga whailonga fia now those are the great signs from God those are very good signs perhaps hei tai ai ai le whailonga fia ia e iai foi ma le whailonga e le fia whailonga le lei e whapena le ngā solonga o lo tātou wola o lo iai nei o le mea e fia ma le mea le fia o le mea le lei e o foi iai ma le mea e le lei a bea ubo le atunu moi noa na ma le lau wha aina e lea au tia ia o lono winga e te lea na iai le lei e iai fo I ma le leanga there is good and there is always bad some people they say there's two sides of the coin good side and a bad side the husband side and the wife's side iai le tu umana au I tūna e fesilingia lava le tangata ao na I tū le lei ona fia lea whawhitai le atua ao foi le tū leanga ona whanoa lea o le whawhitai le atua a penan tala lea o tato iai the story about King Asa tele mena maua le tupo yuta tele le tamau aina tele lo na malosi fia la usi le tunu tele mele leina maua le tunu tele le tamau aina malosi ia fo mai leo nunga o lo iei Israelu masuria e tau mawhai e whaumatia ia le tupu o asa male ia ona whewhele o asa pe o le talan tatou whaitau iei he was afraid King Ahaz was afraid he was worried he was concerned there's not only two but there's 3 countries are traveling down to attack him take that kingdom away from him when faced with uncertainty and mounting of anxiety, we need faith. We need faith to combat fear. Lea na ele whanau, whātua, e whetai ma le whanonoa, e whetai iai ma le whili.
Ai le ngata I lea na whetalai lava le atua ia asa. E ala le perfecto Isaia. Le whailonga lea o le atu ina atu ia te outou. Whauta o le ato le taupou. Ma whanau mai le tamatane. Na te whai ngoa fo ia te io Emmanuel. When the signs of God deliverance is given, God promises a person. Mai le tusi whenga fau lea sa tātou whaitau e. Whamatala ai e mātai o le mā loanga o le awhio mai o le keriso. Whamatala ai e mātai o le awhio mai o le whaola. Emmanuel. What is Emmanuel meaning? Or definition? What does it mean to you and me? O le atua ua ia I tātou. God is with us. Le winga na. O le atua ua ia I tātou. Au mai loa la e mātai o. Le upu lea na tupu tua le whangainga tuai. Le upu o Isaia. Le whailunga lea na tua le atua ia Isaia. O le a whanau mai le tama. Whailonga na. Whailonga o le tama. Le whanau Yesu tua o le whangainga tuai. Ei, le whanau Yesu. A o le whailonga o lea na tali mai whangainga fau. Yesu Keriso le Emmanuel. Whailonga o le atua ua ia te oe ma. Ta e le atua ia Isaia. E o mai lava le taimio o mātaio. O iai lava le atua. Aina au mai e le atua le tangata. Le tama. E ingoa ia Yesu. Ina ia tali ei valoanga le perfecto Isaia. Tali la leo le valoanga le perfecto Isaia. Au nisi foi la poto. O natu sa ili ilia le valoanga lea. Po ai tonu lava e whatatau iei. It's back in the Old Testament. Manatu nisi. O taitai lava o le malo Israel. Ai manatua foi o tau. What is prophecy? Prophet means to you. What are they? What are their purpose and their role? O tangata ne o profeta. E ta ua o tangata va'ai. They are seers. E la tau te va'ai le mea o le a tupu. I le taimi nei male lumanai. Ia, a whai o le alofa leo le atua I le lalolanga. Lea na tau mai e Isaia. Lea na tau e Isaia I le tupo o asa. Lea la na whātau nuina I le whengainga fau. Le o mai lava o tātou mai taimi. Na whio mai eilo tātou o li whaolo I Yesu Keriso. E ka le tiai le neitai au ma le au whātutua. E le tā ua. E le tā ua po aina whaia le perfetanga. E le tā ua foi po le ale taimi na tupu ai. Ai tā ua le whailonga na tupu. E tā ua le o mai o le whailonga. Lea lava na ngani lava e leo perfecta. O mai lava le whengainga fo. O na tupu ai lea o le. Ale ale whailonga alofa le tua. O lo whaia pe lo wola ma lo wola yaso. What are the signs of love of God that you see every day? O a whailonga o le alofa o le tua o lo ia te oe mau. E ala ane le tae au
pula lo mata e tasi. Ia whaafitaila i le atua o le alofa na o le atua. Pula malisi au mata. Ia wa atili eina e whaafitai le atua. Tawilinga o le lalolangi o lo tato iei nei e le o lo sao pea ma e le toitu. O lo alu pea. A o tawilinga le o lo iai ma le alofa. O failonga o le alofa o le atua. Leo o tato wa ngai atu le kerisimasi. E failonga ina le afio mai o le atua. E ala ia Yesu Keriso le pepe fou. Failonga na. E le sili e si failonga. Ilo le failonga le nana fai e le atua. Mo oe ma. Lungo le sa tauro. Ma liu ti ngā ai. Ai na toi tu manu malo. Ina ia ola oe ma. That's the only sign that we can live with. Is the baby of Jesus Christ. We are celebrating. We're waiting to celebrate. On the way there to celebrate the birth of our Lord Jesus Christ. That's the only sign that is surely dear in your heart and our heart and my heart and everybody else's heart. Fa maine tasito ina ya tau le isiaso. Cha se pau lava le me te whawhetai ei. Ua ia te tātou le atua. That's it. Just be grateful that God is with us. Ono le suafo Yesu. Amen. O le a tātou toi pepese le pese. Se lau se fulu ma le lima. Se lau se fulu ma le lima. Le pese o le a tātou pepese ai.
o le talisuanga pa ia lo tātou ali. A wau whapea lava na alofa mai o le atua i le lalolangi. O ia au mai eilo na tali pele tō tasi. Ina ia le whano se tasi e whātutua ia te ia. Na ia maua le ola e faavavau. Tātou te talo. Umana mātou whaalongolongo le li ia o e whetalai mai. E ala le whātau waa o lau au auna. Mātou whaitau ia ua whionga pa ia. Au inai i mātou. Mātou pepese fo i o luma le li ia malangi au vi inga. Awa mātou iai le neitu lao le mātou sauninga le tua. Mātou vangavangaia le lao ai. Na e saunia mo i mātou. I lofa whio mai. Taita ina o mātou loto maanganga taito tasi. Taita ina le li ia lo mātou ola vai ma le angasala. Whio mai le li ia, tātou malawo whio le nei. Vaenga o le sauninga. Iai ume umalawa i lo swafa Yesu. Amen. Upo le apostolo e whatatau le nei sauninga pa ia. I lea lava pō na whaalata inai. No tātou li whaolo Yesu Keriso. Na ia tango ai le a reto. Masi tia i o lātou luma. Ma whaafitai, ma whaapea atu o lau tino lea. Wa tu i momoina. O na a o tau. Angasala. Uma o na lātou a ai. Na ia whaapea fo i le ipu. Si tia i o lātou luma ma whaapea atu o le ipu lea. O le whenga inga fau i lo tutu. Wa wha malingi ina o na a o tau angasala. O taimi umalama tau te ai. Le nei a reto ma whiinu le nei ipu. Tau te mana tua hai o ia. Yesu lea, se ia toi a whio mai. Ana mō mua na lātou whawhitai. E peo na saunia. E le whawhitai mo le waina ma le a reto. Le a saunia e le tia kono wa umau na filifilia. Le whawhitai mo le tātou a reto tia kono Tofaeono. Ia, maise le tātou waina o le a filifilia. Tātou whawhitai e le sunga tai tia kono. Ia, tai tia kono tātou e kālesi. O le a tātou wifo matalo i le atua. Heavenly Father, we are unworthy of this privilege. As we reach the end of the year, thank you, Lord. Thank you for being with us throughout this year, our families, our loved ones, our children, especially our parents, near and far families that we do not communicate with. In the word today, God is with us. We believe in that. We believe in you, God. So we thank you for this opportunity. Thank you for this blessing that we are able to partake in, to cleanse our hearts so that we can may be forgiven, Lord. And that is through your Son, our Lord and Savior, Jesus Christ. Tosi me alofa pei
sa mātou talia, e toto pa ia Iesu Keriso whamantuma. E mātou talia mene nanga whaaftaile tu. E le suafu pele Iesu Keriso, ala tuele mātou ta. Amen. Atua ao le whātusa le tino lo tātou li whātali se o tātou tali eina whātasi. Tātou pepese whātasi le pese o saunia e reo whai pese. Ina tui momoina o na o a tātou ang sala. Au whātua tua uma i le netai au, i nā tau mawhaia iai ma le anganga whaafitai. Manuia tawa veina o le whātusa o le totolo tātou li. Manuia na manuenga whengai. Tawa ao le whātusa o le totolo tātou li, i whātali se o tātou talieina whātasi. Oh
tusa o le toto lo tātou wali ina whamaningina o na a tātou angsala. I nā tau mawhaia I ai male ngā whaafitai. Sauninga le nei tai au. E whālawa mea tā ua le pese lea. Mōmua le alofa. Whai mōmua. Luna lua o le puapua ngā. Lon tolu. O le fia fia. Ia man lon whā o le fi le mū. Amataina le. Le nei māsina. A le māsina muni muni foi o le nei tausanga. Malanga le tātou e kālesia. A tātou o malanga ma upu nei e whā. Ia o le atua lava o lo whātasi mai tātou. Lea wa umana tātou tango fia. Whātusa o le toto. Manitino o tātou ori. Wha ama ngalo inai o tātou angsala. Ma tātou maua i le ola ia te ia. O le asa tātou tatalo. Wha umaile, tātou tāpo inga le nei tai au. Ta māua mātou, whaia le meana e polo ina ia I mātou. Mātou whaia lava ma le anganga wha atua, ma le wha maoni ia te oe. Le li e taita ina o mātou loto maanganga. Taita ina lo mātou whainga malanga le nei vai so, ma le nei māsina, se ia o lava na wha iwina le nei tausanga. Tau tailo mātou ola vai mal whataua. Wha mangalo I mātou. E ala I wha o le tanga lea na e saunia. Ma ia ao au ina peo mātou loto manganga. Ai mātou te le wha angalo ina pea le li ie. Le lalo langi puapua ngā tia mai lātou o fia maua pea lo fisosoan. Ina ia Ailao alofa malawanga le leia I lātou. Ono lo swafa Yesu o mātou ole mavala au atuai. Amen.
taulanga ia lau whanau le li ie. O mea alofa ne fo ia ia i lātou. Ai maise lo lātou wola ofo ina atu mo lau o fio ma lau ngā luenga. Papa ia mwhamanuia le tua. Ai le whātusa lava le taulanga na e saunia e ala ia Jesu Keriso. Whawhitai le li ie, whawhitai lo alofa. Ono Jesu Keriso o mātou talo tuai. Amene. Good morning, church. Good morning, church. Malulul taeau. Ia taeau fifia. Taeau manuia. Ia wa mai ala vai ngata ua le tatu ta poinga mana sauninga pa ia I le tua. Tu lo la le tu le tamale alu male ngangsa. Tu lo pa ia le ta poinga. So la sunga le tai. Mesele pa ia le tātou nulotu le nei taeau, e ane le whafongaanga Samoa lunga pēu lea, au whainga ruenga tupu me o lea tunu, ia whatalofa. E sele, matango fia foi o le whamoemoe o le nei, au sā muli muli, o le au sā whamantunga o le nei tausanga. So wā le vasa, ma mau le whainga mlanga. E le I whaingofie le asa o le ala lea. E whai mai e sola le whalute o le iloa. E ta whea fōi pulu le vai. Au le alofo le tua lo tumau pea. E mai a ta tae le popo le vai lua pō. E maasani o na malele. Taluaia ta lingolingo. Whamoemoe le nei tae au tanu ngoa le mota. Ano fiai le tua. Musumusuina I ta ua le ngang pa ia. Wana ngā luenga le nei tae au. Whamtaila le tua lona alofa mlauna angan lei. Ua folfola le upu pa ia le nei tae au lana uauna. Ma navanga pa ia sunga le whaife au. O longo a, o laulongo fōi le au fia le, whamoemoe le nei tae au. Nā tu lea tēne fō. A mai alau sāe, velo, mai alele, toi au se anga o na taunu lea. Le nei, paitau, ua o mai le unga o le nei tausanga sa e folau I file mu o le tua. Vivi lama whaatai le tua le nei tai au tātou sa ngā imwhailo ai lona malu malu se ilvi inga mar whaatai le tua. A peleo se tāu ia pele leo vai whai musui le nulotu. Moli le nganga whaatai lau sunga le whaife au, sunga chaplain. Ia wale whamoemoe le ngata lau folfola. Ia le lau pa ia lea. Wa talisua le pa ia le nu. Whamoemoe o le nei aso. Manatua. Tala lupe lele le whamoemoe. Ia wale vau. Longo a. Wa longo maalia e foi le fonga saua. Ia wale upo le tae au mle aso. Ia e moni saunanga. Wow, whailonga ia whamai ni se, ele se afua na afua mai manu. Ia lewa tā ua lau sungreo, whailonga malili. Whamalo whaatai whai o le whaipa. Mātou tala. E maua le malo se le tino, maua le mau le tele. Whale nganga wale ngā luenga. Le ngata e tondo le tātou e kālesia. E mese vai ngā au o le malo tele. Ia wātama whanau le nei malo au tau o wale malo ma le file mua whiangai ma tau sunga e le whaingofi. Whao penga ina lau sunga. Ia wale whamoemoe o whiangai ai au ma tiute. E me se foi whaiva o whiangai whale malo
anga leile tua. Whaftai mo le nei aso ma le ngā ruenga. Whaftai e tena faufa ma losi. Ia wale whamoemoe le nei aso. Na tulea ia i tumau le tūna nava viinga. Whamanatu ta tia kono whamolmole ia tātou ipu pe a maea le sauninga. Manu ia telele tātou e kālesia. Ia me se foi fufuanga male. Nā sanga whenga iai. Whao maatu stala le laulau. Manu ia le tātou nulotu man whalolo. Ia whaftaile. O atu le leo vai ole. Ta maole nuu le. Te tia kono. Nga ia i Faailoga Alofa o le Atua pero tātou sauninga. Ia walamlam whaiu whaftai tele. E to e se leo whaasili. Tula iatu ono tātou la flafonga foi mo le nei aso. Manai folafolaga mo le nei masina. O le tausinga ngā ruenga. Tātou wāwhenga iei mo tātou mātua. Whareanganga. Mamalolo toni na tala i lima se lau tālā. Chaplain Fuimaono tupola i lua se lau tālā. Mala whao se olo osa, wha se lau tālā. Whailaunga ia piopa ulu, tōru se lau tālā, te Tofaeono. Po tima mai ono se lau tālā, o ne tau talatu e lua se lau tālā, tau tainongo leo. Lua se lau lima se fu tālā, tu ia auto lua vasa, lua se lau tālā. Tio li su e fitu se lau tālā, mo moni ua tongiola lua se lau tālā, ang whaimea so o Tofaeono toru se lau tālā. Pitsolia se lau lua se furu tālā, Chaplain Saumaleato lua se lau tālā. Ailao Junior Tofaeono se lau lima se furu tālā. Victoria Tofaeono se lau tālā. Lise tau oa se lau tālā whaaftai. Doris meatu se lau tālā. O le toa whine o lo tātou mafuta, whai te umitele las nei moeri tina. Ea tina ia Emma Eileen Urut Fitz. Tifai. Chifi. Ia o le noana tātou tina o mafuta, se lau tālā na mea alofa, mo le tau singa na ruenga whaaftai tele. O le a whainga o le tātou alofa, mo le nei aso tas whaafe, fitu se lau luas furu tālā. Whaafe fitu se lau luas furu tālā. O le tātou sene. Ta mamalolo, Toni Nautala, se lau tālā. Walaunga tupola i lima se furu tālā, ma le whao se olo osa, wha se furu tālā. Ma pusua sa uvao, lima se furu tālā. Wailaunga piopa ulu luas furu tālā, tai fono, o tima mai se lau tōru se futālā, tau tainongo leo, lua se futālā, tu ia auto lua vasa, wha se futālā, moe ni ua tongiola, lua se futālā, inga whaimea soo, Tofaeono, wha se futālā, lua tasi tui tele, lua se futālā, to iwa tui nei, lua se futālā, Jerome Isalefua, lua se fulima tālā, Teiki la lio, wha se futālā, ta ia opo Ripley, luas fulima tālā, Pitsolia, luas fulu tālā. Chaplain Fuimaono, wha se fulu tālā. Poparongo leo, lua tālā, malongo leo, lima tālā. Maikalongo leo, lima tālā. Loretta Slate, luas fulu tālā. Lilo Vanu, lua vasa, lima tālā. Malani lua vasa, lima tālā. Manatualeri, lua vasa, lima tālā. Sabrina Pulu, Marfanau, Doris Futala, Fatupunu, Malepeai, Tofaeono limas Futala, Victoria, Tofaeono luas Futala, Jasmine, Faulalos Futala, Anderson Layafa, Futala, Janelas, Yaopo, Mapepiuis Futala, Melodies, Salepanga, luas Futala, Naomi Fanga, luas Futala, Tinaya Lise Tauoa, luas Futala, Faftai, Lupe Fanga, lima tālā, Toni Meatu, lua se furu tālā. O le tātou sene le aso nei, iwa se lau ono se furu tālā whaaftai. Ea, le nganga o le, lau e le umale. Whaaftai le, lima foai, la o lava le ungo le tausanga o lo vaia lava le anga le lei o le. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi. Tātou e kālesia e maisia na i o tātou ainga siasi
whaafitai tele lava, mo le tangtanga i le, tangata ese o mauma oe e ale le. Le lofa o whaiwheau ia mase foi o tātou sene ia o sāta i tasi. Whaafitai tele lima foai. Watu le nganga o whaafitai le lau le asona nafi le whaingofira nā tina i mulimuli. Lau sila fia le tātou e kāle sia i au taunuu ma le whaamoe moe. Tau lima foai. Ngata i tātou tau ainga ia o le la ese. Le utangia mai o te whaatala ulatu ia uale. Ati na imun mule tau sanga fa ma lo lim foa tele tupe o te sa ela so nafi ia o ngaluenga fai o tau sanga o sila le tua o tau foa mai so tatu tau ainga tau fa soa ia e va ai lava le anga le leila so nafi lo fa le tua fa tu tomu lo tu ama fola ia o matu ne tau sanga to sauvo stupe tau sang fo po moni lava na ele fa tia more se eleni maua tātou, ona o le tō wanga le leima lim foa i whaafitai tele. O le awha inga faavavau tātou whamoemoe nafi na mawara Doris furuafe. Doris furuafe tā la. E ere folafolaga le whaalau iloa mai komito le pinko. O le tūlanga o le. Matua le vaenga fo le ar koviti leo mai e siaki le. Whaamai fo le tātou tausanga umma. Le maua ele paketi limas futa la o inga sa o siaki covid e fa fale ia tatu taiao to mai fo vaenga le taiao ia na mai siaki o ia maua la upe parafo ia malau limas futa la fa ilo paketi free pa sa o siaki covid ia matulanga na pe tau sanga le tea fa la loa to tatu au pinko ia su mai siati o e po maua pe o ile fa mai ia whaile ai whaafitai le tua ia e maua le pepai. Maua e malau limas futa la e tāru fua i tai au. Ia, o tūlanga nā mo neiva yaso, o le tātou whono whaape, whono whai o tau sanga, o le asa o rumanai, pe ona masani ai. A o le aftu nai o na o le tūlanga o whaamoemoenga le mafutanga ma. Ia manisi whaile, o le nei masina o whai o tau sanga. Ia tono o le aftu nai pea. A o fontanga le kalesia ia utongia mai per tatu ngaruenga ne tere ngaruenga fai o tausanga le ngata so nga tofia nisi o la ia o le tulanga o tatianga tatu seleni ia masailinga umo ne tausanga fa longo mai pele tatu itu la mo le tatu fono mulu ne tausanga ia so atu nga mananga vai no mo tatu no nei tu la a te reo mafuta ma tātu mātua, o na fuafuanga foi o whenga iei, ele lofa o le tua, sa valinga o le neiva yaso, mo na fuafuanga, wa ifolau ka alena, nai whaasoro toi mta upo le neiva yaso. Ia, ia manuia telere, tau sunga tofi, manuia foi le tātu, sa uninga, manuia whe au fuafuanga o le neiva yaso, le lofa o le tua, malolo atu whaftai. Sa unoanga le tai tia kono le kane sia o pau ia ele te fasilia i foi se fa tai tele mo fa manuianga fa tai tele lava mo saunoanga matango fie fa manuia tele le tua le ola tau fai o le anga fa tai le uma tai le tatu e kane sia tia kono le fa matango fie ina o le Malepeai ta pua i nei tai au fa tai tele ia fa manuia le tua fa tai le foi pese fa malos tai tele mo langi ino vi inga o le tua, wa manuia le tua le tai pese, manona mala wa safo, ia me se voile au ngā sā ma le au talavou fa fitai mo le faavavau matango fie, a te umana whengai ia, vi ia le tua. Na fitai le te a konto ina mo ta pua inga, na ale tu i peo le mulpanga, ia, fuafuanga fo ia le pulenga malmtanga luenga ia mese tato e kale sia nei ia o le nganga i o whaafitai o no le tatalo pea mo i mātou ia mese le fuafuanga uma o lo whengai ei whaafitai tele lava uso asiasi ma malo asiasi na tu uma o lo tato whaitapo inga whaatasi ia whaafitai tele a fio mai whaafitai su mai mea ne ngalo ia te au pea au tai lotu o lunga le au penga o te whailangi, o te
E tau mana tua pe o le fale o le nai po e lotu nei. Ia, a whai o tau whalongolongo mai la tau i lungo le mene, ia whamanuia tele le tua, ia te o tau, ia leo mapui pui manutia o tau, i ala uma o whengai ei, e meise nisi o i la tau o whengai pea ngase o tino, ia alofa le tua, ia maua pea o tau le file mu, maua le whamalo longa mai a te ia maua foi le alofa o le tua ia te o tau uma. Tātou tāpo ia pea le malanga le tau e sea to tamato ina martina, fuafoaga wha ngā soloai o ngā luenga. Ia, tātou te talo ia maua le la malosi, maua le soani tele, ia whasiringa malosi, toi foi mai, ia foi le viinga i le tua manuia le neiva yaso. A onga le whanau o le awhenga iai, wa lama whai unisi. Ia tumau bele alofa ma le anga le leo le tua i lunga ia te utau, meise o tātou a inga uma taito tasi. O le a tātou te talo whamanuia. O le a mātou le malanga loa le li ia mātou toe awhi atu lava ia te oe tama. Te alofa le tua, leo ma pui mantia le whainga malanga le nei e ka le sia. O lo iaile mātui ma le māngao o lo whātaritari mai. E la matia lo mātou o la o mātou te talo le li ies tau tai mātou uma. Mai tu mau mai lunga o la au whātua tua uma le lalolangi. Mai mātou uma lava le alofa ma le anga le leo oe le tua. Alofa sa ili o lo walopelo Yesu Keriso lo mātou o li whaola. Mafutaina i mātou uma e loa nganga. A mata tu nei se ia o le faavavau lava. Amene.